Televidente, bon bini na otro edicion di bo programa Al Caso. Awe un programa special unda nos ta continua un programa cu nos a haci previamente cu Dr. Lily Marval, unda cu el a haci un estudio cu a tuma un par di aña y e titulo di e estudio ta Women's Experience of IPV, cu ta Intimate Partner Violence, in Heterosexual Relationships in Aruba and its Negative Health Consequences. Esaki ta algo cu a wordo presenta na aña 22 december y den e programa previo nos a saca e highlights nan di e estudio aki, di e presentacion aki, con e abuso di hende muher ta na Aruba, cua ta e diferente tipo di abusonan cu por a wordo observa durante e estudio aki, unda cu a entrevista 700, casi 760 persona cu a responde. Y nos ta bay continua den e programa di awe cu mas highlights. Kico a sali afo? Kico ta e berdad pa cu abuso di hende muher na Aruba? Den edicion aki, cu ta e di dos programa cu nos ta continua cu nos tin un otro persona cu a join nos, nos tin psicologo Misha Raymond, kende tin un trayectoria di 10 aña como psicologo na Aruba y tambe actualmente como parlamentario. Como psicologo, Misha a trata varios caso di personanan cu depresion, hobennan y muchanan, y nos ta bay wak con nos ta bay link e tema di estudio aki cu loke Misha a yuda of e clientenan cu Misha tawata tin como un profesional. Dr. Lily, bon bini, bon nochi. Misha, bon bini na e programa aki. Danki. Nos ta cuminsa cu Dr. Lily Marval. Conta nos atrobe un tiki e highlights nan di e estudio. Cua ta e tres tipo, cua ta e diferente tiponan di abuso y cua tawata esun mas latente cu a sali di e estudio? Bon, nos tin tres tipo di abuso cu ta wordo menciona mas tanto. Esun psicologico, mental, nan ta yam'e mental tambe, emocional. E di dos ta e violencia fisico, eynan ya golpi ta cay, etcetera, pushamento, rancamento di cabey. Y nos tin e violencia sexual, y echt esey ta riba acoso, bishi cu hende, no solamente bo curpa, pero bo curpa intimo, etcetera, te forsa bo, por ehempel, pa sex cu bo no kier, cu bo no ta admiti. Biaha pasa mi a bisa caba cu e sin esun cu ta wordo menciona pa hende muher como esun Pio ku ta hasi mas daño den nan bida ta esun psikológiko. Anto m'a duna komo ehèmpel, bo ta mahos, bo ta dòm, ya, bo no ta sirbi pa nada, bo ta muchu gordo, etsetera. E pasobra esei ta kibra bo estima propio i bo ta bai kere esei, ami no ta sirbi sirbi pa nada. Dus E ta hasi hopi efekto riba bo, bo ta haña ku hende ta bira tristu, ku hende ta kuminsá bebe alkohòl pa bira mas alegre òf asta usa droga, kantidat di kos pa nan no pensa riba e efekto ku eigentlik ya nan estima ta asina bo ku asta nan por yega na suisidio. Riba esei nos, nos, ami na promé lugá huntu ku otro hendenan ta trahando riba un lei, konsepto di lei pa nos wak i hasi e violensia sikológiko dun'é e mes un peso ku esun di físiko i seksual mes òf asta un tiki mas. Mi no por konta hopi riba dje, pero manera nan ta bisa, it's in the making. Tin paisnan unda esei kaba ta un e realidat? Sí, esei ta un realidat. Anto wak, e ta bai duna e realidat Exacto. No, mi ke men tin paisnan unda kaba tin e lei den lugar ku un abuso emoshonal òf sikológiko ta strafbaar? Sí. No mucho. Ok. Kisas 10. Ok, pero esunnan ku a push'é eigenlijk ta paisnan ku bo no a spera. Por ehèmpel, bo ta sper'é di Merka, unda bo tin hopi hende, hopi sientífikonan riba e tereno aki, i Europa. No, el a bini, e inisiatif a bini mas tantu di Australia. Ok, interesante. Leuk pa tende, no? Interesante. Ku manera nan ta bisa otro fin del mundo. Dus esei ta algo ku a sali afó. Di e 760, mi ta rond e af, 700 persona, 758 persona ku a respondé, ki porsentahe ta esnan ku a bisa mi a enfrentá algun tipo di abuso? Bon, for di kuminsamentu kaba, esun psikológiko ta masha hopi mes. Anto riba esun psikológiko bo tin sierto sorto di abuso, manera kontrol, kontrol di entrada di e plaka, kontrol di movishon den e sentido di ku unda bo ta bai, ken a duna bo permiso, no, sigui bo. Esei ta un di, si. Bon, kontrol di plaka mi a bisa, eigenlijk tur kos, dus bo bida ta wòrdu kontrolá dor di bo pareha. Anto esei bo por bisa kasi tur e partisipantenan a marka esei. Anto despues bo ta haña e spesifikashon di kontrol di plaka ta hopi, e kontrol di eskohé algu. Dus tin hende hòmber ku ta kana, e ta bin mas tantu di hende hòmber, bo no por kumpra un blusa pasobra bo a gust'é, e mester gust'é, etsetera. Ban bisa 80%. Ya, ku ta enfrentá e tipo ei ku eigenlijk bo no ta keda ku e opshon di tuma bo mes un desishon. Un otro persona ta tuma un desishon pa bo ku eigenlijk ta pertenesé a na bo. So ta ami mester sa si mi ta gusta e e trui òf e jacket aki òf no. Ya, esei ta loke a sali afó. Un pregun un otro pregunta, di e personanan aki ku a wòrdu entrevistá, kua tabata tin personanan ku a indiká ku for di mucha kaba nan a eksperensiá violensia òf abuso di algun forma? Riba esei mi kier papia awe. Dus nos tin un kapítulo ku ta eigenlijk e título ta bisa bo violensia doméstiko, no? I nos a hasi un separashon entre e e violensia doméstiko ku ta sosodé na kas i e violensia entre pareha. Awor, e mes un partisipantenan na e enkuesta aki, nan a haña promé e violensia entre pareha ku nan a yena. E violensia doméstiko a bin despues. Anto a wòrdu spliká na e partisipantenan ku nan mester bai bèk nan hubentut. E ta per e tin 18 pregunta. Tres ta emoshonal, tres ta físiko, violensia físiko, i tres ta violensia seksual. Si bo tuma tur, nan tur a marka por lo ménos un. Nan tabata tin e opshon pa marka kuater. Tin hopi ku a marka kuater. Dus einan nos ta papia di un gravedat. Si bo tuma e prevalensia, ban yam'el promedio di kada dos, unu. Ke men 50%. Anto esaki bo mester hasié di un investigashon asina, pasobra akinan bo ta tumando su hubentut i bo ta tumando e violensia, bo ta bai wak tambe ku e ta sigui ora e bira grandi, mayoria no, ora e bira grandi anto violensia entre pareha. Anto esei nos ta yama en total e violensia lifetime violensia. Anto esei ta esaki tabata mas shocking. E ta shocking, mi ta probecha pa bisa ku esun e agresor, esun ku mas violensia a kousa. den su yunan ta e mama. I fuera di esei nos tin un lista, mi no sa tur vijf kabes, pero e ora ei ban bisa e tata, un maestro, un bisiña, un amigo, asina aki. Nos tabata tin por lo menos dies diferente hende ku a yega di abusá di e persona ku ta yenando e e pregunta ei. I esun ku mas a sali dilanti ta e mama? Esun mas grandi Sí, ta e mama. ta e mama. Den e preguntanan tambe por a saka afó si e tabata biba den un hogar unda únikamente ta tin un mama. Dus ku bo por a wak si tin dos mayor presente òf e mama so, pasobra hopi hopi kas awendia ta un mama so tin. Anto e pa bo wak si por ta p'esei bo ta wak ku e mama ta esun. No, no directamente. Ok. Literatura, mi ta bai mantene mi na literatura cientifico, ta bisa cu ya bo for bo por verwacht esey pasobra e mama ta esun cu ta cria, cu ta lanta e mucha, mas tata, no, den normalmente e tata ya e ta sali bai traha, e no e mama tambe tin biaha Pero e tata no ta okupá su mes tantu ku e formashon den e hogar, esei ta di e mama. Esei literatura ta bisa. Mi ta bai sigui lokual bo a bisa algu awor ei. Den nos investigashon nos a ripará ku nos tin di locual nan a yena nuebe diferente hogar, forma di hogar na Aruba. Ya caba, semper mi ta menciona su nomber, señora Amy de Kort a bin, dus e ta traha na Departamento di Asunto Social, anto e seccion di famia. Anto el a yega di constata diesun Diferente forma di hogar. Por menshoná nan? E promé e normal ta tata i mama i yunan. Ya. Ok. E problema ta kuminsá ora ku tin diborsio òf un di e mayornan kai afó. Ban bisa, tin diborsio, ok, e tata ta bai forma un otro hogar, Pero tog e ta keda ku un poko di kontakto ku e dus e mama, anto bo ta wak ku e yunan ta bai di un hogar pa otro, anto kada un tin un otro pareha i otro ku e pareha ei ta trese otro mucha den e hogar. Esei ta manera na ingles nan ta yama blended family. Yes, blended family. Anto Bo tin diferente sorto. Esaki ta esun mas fastioso of ku bo por verwagt violencia domestico. Pero bo tin hogarnan ku por ehempel e e tata dus ta bisa e opa den e e biaha aki dus e opa a fayece e oma ta bin biba Pasobra e por keda biba su so, e ta bin biba den e hogar. Esei por pasa tambe dus ku opa òf un tanta bieu òf un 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 omo bieu òf un otro. Un omo grandi. A mi ta yama nan tanta grandi. Hende grandi. Si, si, si. Anto e ora ei bo ta haña tenshon den e hogar. I tin hogarnan ku nan tin tres diferente Akinan mi ta papiando di dos diferente persona ku ta forma huntu ku e promé hogar un hogar. Kiko ta pasa ku e tenshon ta bin hopi biaha si e muchanan pleita? Pa menshoná algu chikitu, e muchanan ta a pleita, oke. E tata di e su di e muchanan ei ta bisa Su pareha, e mama di esun otro ku a pleita kuné, Bo no a kria bo yu bon. E no tin manera. Mi yu ta bon kriá. E muher ta kontest'é, Wak esun di bo promé. Pelea a kuminsá, pero pelea entre muchanan tambe ta kuminsá. Yalusí. Ya? Dus, oh, El a haña un holoshi di e e tata regal'é un un holoshi. Su mama no por a regal'é un holoshi. E ta bai pidi pa e holoshi. Ta kumsa midi ken ta haña mas. I tur e diferente tipo di, ya na hulandes bo ta bisa gezinsconstructie of tipo di famia a tabata a sali den e estudio aki, dus nan mester a yena tambe kon nan famia ta Hinká den otro? Sí. Sí. Dus mi tin henter un tabèl ku mi por publiká i i mi tin e intenshon di publik'é. Dus ami a saka den mi investigashon nuebe, anto e ta bisa eksaktamente di kua personanan ku mi a kaba di nombra, di kua persona e ta konsistí. Dus e ta trese ègt problema. I mi sa di mi sa di kasonan, mi no ta sikólogo sikólogo manera Misha, pero mi ta half sikólogo di eksperiensia awor aki, mi a haña mi ku e problema ei, ku por ehèmpel un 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 señora òf un hende muher yòn, mama, ta bin puntra mi, pidi mi un konseho, kiko e hasi ku su mama grandi ku e tin den kas, pasobra esei ta stroba su kasá òf su pareha. Kon e ta hasi pa sak'é? Unda e ta sak'é? Ya? Oke, nos ta nos ta pensa riba, por ehèmpel, Maristella, opvangtehuizen no tin hopi i nan ta yen. Si bo bai Mi ta wak. kere esei ta un otro Esei ta un problema problema social grandi. completamente cu lo ta un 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 programa riba su mes. Di e manera ki nos ta yega na e final di e prome parti di e e programa. Den e siguiente parti nos ta bai entrevista Misha Raymond over e diferente casonan cu el a trata pa cu violencia domestico cu e hobennan a experiencia. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo un servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alaves lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Nos ta kontinuá ku e programa aki di Al Caso, unda ta e di dos parti di e programa. Nos ta entrevistá dòkter Lily Marval ku e estudio ku el a hasi pa ku abuso kontra hende muhé akinan na Aruba i e efekto negativo ku esaki tin kuné. Awe den e programa manera mi a bisa na komienso nos a invitá tambe Misha Raymond Danki pa aseptá e invitashon. Konta nos di bo eksperiensia na Respaldo. Mi a komprendé ku bo tin dies aña trahando einan. Promé ku nos wak e diferente problemanan, si bo por splika nos kon un kliente ta seka yega seka bo, Misha, òf seka un di e diferente sikólogonan na Respaldo. Danki pa e invitashon. En bèrdat asina ku na e momento ku mucha òf un hóben ta indiká ku e no ta, ya no ta sinti bon, kosnan no ta bayendo muchu bon, e tin pensamentonan un poko alarmante, e hóben por indiká esaki na su mayor, anto hunto ku e mayor por bai su huisarts, pidi un verwijsbrief pa yega na Respaldo. Esei ta e mihó manera, e manera mas fásil tambe pa yega Respaldo met betrekking dus pa bo por haña ayudo. E por ta asina tambe ku tin biaha hóbennan ta asun atento, un atento riba nan bida i nan ta nan ta bai hospital. Anto for di hospital ta yama Respaldo pa bin hasi un bishita na hospital pa kiko por ta e problema òf kiko por ta e situashon di e hóben. I asina tambe e hóben ta haña un trayekto serka nos ya bo por bisa sput, entonces e ta bin un tiki mas lihé. Pa un hóben yega na e punto ku e bida no tin sentido mas, kiko ta e motibonan prinsipal ku bo a mak mee? Dus si bo por den transkurso di e dies aña bisa wèl esaki tabata e tòp tres motibo ku un hóben ta yega te na e punto. Mi mester bisa si, e tin diferente Tin diferente motibo pakiko nan lo hasié. Tin hóbennan tambe ku kisas no a pens'é ful bon, pero algo ta pasa i nan ta bira un tiki mas impulsivo. Ta sier ta hasi ku nan ta purba algo. Bo tin hóbennan ku por tin un trastorno di depreshon i ta pens'é hopi tempu kaba, ta plania algo i ta yega un momento ku nan ta hasié. Tin hóbennan kaba ku nan tin un trastorno den nan personalidat, e desaroyo di nan personalidat, i esaki tambe ta hasi Ku pa kada kos ku pasa strès subi, e úniko kos ku nan ta mira komo solushon ta pa mata nan mes. Dus e ta dependé kiko ta e kòntèks òf kiko ta e base di unda e tipo di komportashon aki ta sali. Mas mayoria di biaha nos ta wak si si nan ta bini di un famia ku ta disfunshoná, ku no ta sostené nan emoshonalmente òf no sa kon pa yuda nan kope ku sierto emoshonnan, bo ta wak si ku nan ta yega mas lihé na e tipo di solushonnan aki, dus pa pasa un atento riba nan bida. Mi mester bisa si ku nan respaldo, in ieder geval nos ta wak hopi hoben ku ta hasi un atento. Danki Dios, no mi bati un tiki, e no ta resulta den un suisidio kumpli, pero nos ta wak si hopi hoben ku ta hasi un atento, bebe pildo, bebe Clorox, plania kosnan pa kolga nan mes, nos ta wak hopi di nan si. I kua ta e persona mas yòn ku bo a mak mee, Misha? Mi ta un tiki kippenvel. Tempo ku nos tabata kai bo hospital ainda, ku nos e poli tabata un gebouw net pafó di hospital. Mi ta kere mi mester a kompañá e sikiater bai ku mucha di dies aña ku a purba di bula for di segun mi un segundo piso ke kier a mata su mes. Pa mi te ainda esei ta esun mas yòn ku mi a yegi mak mei. I bo ta wak e relashon den loke bo a e klientenan ki ku bo a yuda ku e estudio ku dòkter Lily a hasi? Sí, sigur. Mi no sa en hoever hende ta realisá òf komprondé pa bo ta den un konteksto ku tin violensia, e ta un konteksto ku ta hasi bo hopi, e ta laga bo sinti inútil. Pasobra komo mucha, komo hóben, si bo no por protehá, òf bo ta sinti bo mester protehá bo mayor i bo no por hasié pasobra bo ta un mucha, e ta laga bo sinti inútil, manera bo no ta sirbi, manera e bo tin un algu ku bo ta wak ta pasando pero bo no por hasi nada kuné. Des esei ta afektá e mucha su desaroyo, ta afektá e hóben su desaroyo. Tin hóbennan ta ta bira depresiv, des nan. Nan ta, e rabia ku nan ta sinti nan ta hinka paden, nan ta sinti depre, nan ta bira depresivo. Tin hóbennan ta bira hopi agresivo, nan mes ta bira agresornan na skol, entre nan nan peersnan, nan amigonan, amiganan, den nan mesun relashonnan. I bo ta wak mas chikito nan ta ku nan ta mak mee esaki, mas devastador e efektonan ta. Pasobra nan ta krese den e onveiligheid, den e sentimiento, mi mester ta alert, pasobra mi no sa unda tin peliger, i te hasta ora e peliger no t'ei mas, por ehempel si e pareha no ta biba den kas mas, ainda nan ta keda asina alert. Dus tur kos ta bira un problema pa nan. I aktualmente mi tin algun kaso asina, dus ku e peliger no t'ei mas, e persona no ta na kas òf no ta biba òf no ta ni na Aruba mas, pero ainda nan ta, algo zona pafó nan lanta. Osea, nan ta biba den un constant Ja, E adrenalina ta halto. E ta afecta na curpa. Manera bo, bo por corrigi mi, e parti di e reptilian brain unda. Exactly. Si, unda bo ta den un. State of flight, fight or freeze, exactly. Dus cu constantly, and the reptilian brain ta esey, esey ta e parti cu ta bisa you have to survive. Si. Dus nan ta den constant survival, terwijl no mester. Ja. Anto ora bo sali for e reptilian brain, bo ta bai den emotional brain. Ja. Bo ta ora e stress baha, cosa calma, yora, yora, he. Anto despues bo por papia ku nan pasobra yori bo ta pai den e parti di e brein ku ta rashonalisá ku bo por papia. Pero si bo ta constantly, anto esei ta parti di e trauma, bo ta constantly den e reptilian brain, bo ta constantly fight or flight, constantly alert. Mami bisa bo un kos ya bo ta kla pa ataká, bo no por desaroyá, bo no ta desaroyá debidamente. Pasobra bo ta den a constant state of survival. En te zijner tijd ku tempu e ta bai afektá Fisiologisch tambe como den cada otro. Si bo tin cada rato stress, e cortisol ta halto, e ta bay afecta con bo curpa ta funciona, e ta bay afecta e development di bo brain. Bo bo cerebro ta desaroya te cu bo bintitres, binticuatro aña. Si bo ta mak mee domestic violence na tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho aña, e violence ey ta crece cu bo. E alertheid ta crece cu bo. Entonces eri bo ta un young volwassen di binti, bintitres, binticuatro aña, I bo no por kalma, bo ta bo ta usa droga, bo ta usa huma, bo mester kalma, bo no sa kon pa hasié. I bo tin hendenan ku de asta asina aki nan ta nan ta na trabou, nan ta bo koleganan. Exactly. I kiko ta e síntomanan ku bo ta ripará den e personanan aki pa bo sa hey e persona aki ta pasando dor di esei? E ta e ta moeilijk pa bisa pasobra nos ta un cultura basta tabu no. Ora bo sali for e cas bo ta veeg bo cara, problema ta keda paden, nos ta bay funciona pafó. No hende mag di sa kico ta pasa den cas. Bo sa des e ta hopi dificil pa bo reconoce si tin un hende ta pasando den dificultad si of no. Pero ami semper ta bisa e un problema semper tin un knik. Semper tin un cambio den un comportacion, semper tin un cambio den un manera un hende ta. Nan ta bira net un tiki muchu pesimista, net un poko hopi tristo. Nan no ta dumei, nan ta retirá. Nan, bo ta ripará tin kambionan den komportashon ku ta hasi ku bo ta bisa, ya gata, tur kos ta oké ku bo. Pero nos ta biba den un kultura ku, bo sa, nos no ta habri e Pandora box òf nos no ta habri e diskushon. I p'esei mi ta kere tambe e investigashon di señora Lily ta asina importante, pasobra ora bo sinta un i un, sera e porta, anto papia, bo ta wak e sifranan alarmante ku ta bini dilanti. I mi sa ku señora Lily lo toka e tema, pero si bo ta lanta den violensia, e chèns ta grandi bo ta bai ripití e violensia ei. So esei ta bo realidat. Bo no konosé otro realidat. Esei ta bo normal. Sí, esei ta esei pa bo eigenlijk ta normal. Si bo haña bo den un situashon di ku no tin violensia, bo ta manera ta faltando algo. Sí. I bo ta bo ta puntra bo mes, si mucha muhé òf mucha ta lanta den violensia den pareha, Anto despues bo ta bai muchu bes ta bira diesinku, dieseis aña, e ta bai buska un pareha ku ta trat'é similar, pasobra esei ta loke e konosé, esei p'e ta, esei ta kas, esei ta sinti normal. Entonces ora bo ta wak kaba e trayektoria di kon nan ta eskohé nan relashonnan, kon nan ta bai om ku nan relashonnan, kiko nan ta buska, kiko si, kiko no, i eigentlik kiko ta sinti bon. Entonces pa bo kibra e tipo di, ya, relatievorming aki, bo mester kuminsá na chikito, kuminsá na yòn, No eksponé nan na e tipo di violensianan ku despues ta bai desaroyá nan tambe kon nan ta bai funshoná. Tin mi ta ta konta promé ku nos a kuminsá ku e programa ku riba Netflix mi kisa aña pasá a sali un serie ku yama The Maid unda e mucha muhé ta mucha muhé yòn na lugá e bai universidat dus el a sali na estado di e di su pareha na lugá e bai universidat e kere bira eskritora el a end up ta biba ku su pareha pasobra el a haña un baby. Anto el a kuminsá eksperensiá violensia pero emoshonal. Anto kon e ta e ta tin miedu pa geef aan ku e ta pasando dor di algu, si ta bisa e hòmber no dal mi ainda. Òf e no a dal mi, dus eigenlik esaki no ta ègt abuso. Òf si ami bai mèld esaki mi ta kita e kama di un hende ku si su bida ta na peliger den kaso di buska un shelter, no? Ku bo tin tantu kama disponibel pa hende ku ke sali di nan kas, anto bo bisa, ya, mi problema no ta dje grandi ei. Anto loke e motibu ku mi ta menshoná ta durante e e serie bo ta wak ku eigenlik e na mucha a eksperensiá esaki unda ku e tata tabata verbally abusive ku e mama. I bo ta wak den esena ku e ta bai skonde. Sí. An, dus e ta bai skonde i ora ku e wak ku e su yu ta hasiendo e mesun kos, un manera un switch a sende i nan van hey, algu no ta bon. Juist. Dus ku esei mi ta ta kere bisa ku ta algu ku bo ta wak pa hende ku no ta mak mee esei, bo ta wak riba un serie na televishon, pero pa hopi hende na Aruba e ta e realidat. Tris. Tristemente bisa, pasobra loke Misha ta ta bisa anteriormente ta bèrdat. Loke mi a bisa den e último programa ta ku un di e kosnan ku ta stòp nos hopi na Aruba i den Karibe ta e pensamentu kiko nan lo pensa òf kiko nan lo bisa. Anto esei ta stòp bo di sali di un situashon ku eigentlik ta hopi negativo pa bo. Mi ke djis bisa esaki tambe no, bo no por bo no ta wak e, bo no por wak un hende yega serka bo anto di bia bo ta bisa ah e violensia ei ta haltu of e violensia ei ta bou. E no tur kos bo ta midi di biaha, bo ta djis wak e sufrimento, bo ta wak e blousana esei bo por midi. Esaki tambe ta hasi ke ta moeilijk kwantifiseerbaar no, e ta moeilijk pa bo, pa si bo a kibra un pia nan sa presis oke bo a kibra un pia no si ku bo Pero ora bo ta bisa si, pero e ta bou op, no? E ta, e, si, pero e no a dal mi, pero e ta drenta hopi agresivo den kamber. Sí. Hmm, esei ta, esei ta violencia, esei ta abuso, ha. Ja. Bon, e no a yama mi mahos, pero e di mi pa mustra mihó si mi hasi tal tal. E no ta ègt, het is moeilijk tastbaar. Sí. Bo tin e duidelijke situaties, Sí. ta overduidelijk pa tur hende, want bo por grijp in hopi mas lihé. Pero bo tin e e opbouw. Bo sa cosa cu ta cuminsa heel simpel. Bo tin personanan cu ta passive aggressive tambe. Cu eigenlijk bo ta manda wara esey ta ta un compliment of esey no ta bo sa y inderdaad anto bo ta cuminsa duda bo mes tambe van esaki ta berdad dus bo ta papiando algo eynan cu e ta pasando hopi awendia. Algu ku ku por a menshoná ku bo duit aan tambe ta e diferente generashonnan ku ta pasa dor di esaki. Dòkter Lily kier a agregá algu? Sí, mi kier, sí. Bo ta kòrda ku den e promé parti ku nos tabata tin e kombersashon aki, nos a trese padilanti ku den e investigashon mi tin, si mi no ta hera, seis òf shete biaha Ku mi nos a midi lokual nos ta yama e emotions, ya. Anto esei a kai masha hopi bon pa e professor ku tabata un di mi begeleiders di VU. Awor pakiko e ta basá riba e pensamento feminismo ku ta bisa no midi e violensia so, nos no ke wak sifra so, Nos ke wak kiko e persona ei ta pasando, kon e ta sintié. I nos tabata tin, por ehèmpel, ku nan ta sinti miedu, nan ta sinti bèrgwensa. I nos tabata tin algun ku a bisa helplessness. Impotensia. Ya, e ta pasa ku bo i bo no sa kiko bo hasi. Anto tabata tin dos Dos probabilidat, un ta bisa, por ehèmpel, ami ta kere ku e tabata normal òf ami kere ku mi, ya, i ami ta kere ku mi meresé. Dus figurá bo ora bo ta bai bisa ku bo ta kere ku bo meresé di ser batí, di ser gedal, blousá, brasa, pia, ami a wak Tur e ta un ekstremo kaba i hopi e hendenan aki no ta bai buska ayudo. Huntu ku esaki, promé ku mi lubidá, mi ta kere ku ta un siman pasá un un hoofd di skol, un kabesante di skol a trese padilanti e problema ku e tin na skol. Dus gangsnan ta bin bringa un ku otro. Antes bo no tabata wak esei. Dus ami ku bo tin un pelea, nos por bringa pafó. Pero esakinan ta gangs. Ya nan ta forma, e ta un forma di kriminalidat. Dus e ta bai un paso mas leu den biolensia. E ta bira un biolensia ègt grandi, unda ku nan no ta ria pa por ehèmpel hinka otro òf tira otro mata. I esaki mi a wak, mi ta bishita aki, mi mester bis'é, E afdeling di e hende hòmber, mucha hòmbernan, pasobra nan ta bou di binti aña di edat, ku sinku di nan a mata kaba ku un revòlver. Ya, mi sa ku tin un sikólogo, pero anto aserka mi ta bisa esaki. Den un hogar unda ku tin violensia doméstiko, Mayoria bes e mucha homber ta bai actua ora e bira adulto locual el a wak su tata haci. Tin excepcion no, pero mayoria bes e ta asina. No ami a bisa pero psicologonan. Y por ultimo, hende muhernan cu a wak nan mama sufri, nan ta bai haci, nan ta haci mescos. Nan ta sufri, nan ta bai wanta gòlpi. Somehow nan ta end up den e mesun situashon ku nan mama a pasa aden por ta dies, binti aña promé ku nan. Nos a yega na e final di e di dos parti di e programa, nos ta kontinuá despues di e anunsionan aki. Un instalacion di coriente actualmente lo sali bo hopi caro y ta aumenta bo consumo di coriente. Cu nos luznan solar bo lo evita gastonan innecesario. Luz solar a drenta mercado di Aruba par di aña, pero si nos wak progreso di cada biaha cu luz solarnan tin, su evolucion ta uno hopi bon. Na JR Auto and Home nos tin un bon calidad y surtido di luznan solar. Y aparte di esey, e duracion di e bateria lo ta uno bon sigura. No laga un blackout laga bo den scuridad. Nos tin e lus solar ku ta masha fásil pa kita i move kuné den henter bo kas o lugarnan ku mester klaridat. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontak ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa? Ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ke mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'el den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tire nobo. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Nos ta continua cu bo programa di Al Caso. Awe nochi nos tin psicologo Misha Raymond hunto cu Dòkter Lily Marval den e programa di awe. Nos ta papiando di abuso di hende muhe. Eigenlijk ta tin un otro programa anteriormente cu a papia di abuso di hende homber. Dus nos por bisa cu ta tur hende den e comunidad di Aruba ta ta enfrenta algun tipo di abuso, pero awe den e programa aki ta pa cu hende muhe. Nos a papia di estudio, nos a papia di e metodologia biaha pasá, e resultado, e kosnan alarmante ku a sali afó. Pero nos no por sera e programa sin bisa, oke, kiko ta e indikashonnan? Kiko ami komo televidente òf ami komo persona ku mi konosé un hende ku ta pasando den un situashon asina, kon mi por yud'é? Kiko mi por hasi òf kon mi por identifiká ku un hende ta pasando dor di algu asina? Pasobra nos a papia anteriormente ku tin henter e sistema di kiko nan ta bai bisa anto ku nos ta make up anto mustra nèchi pero tòg tin por ta kosnan ku nos por identifiká. Misha mi ta kuminsá ku bo si bo por duna algun tips pa nos komo televidente òf personanan ku por ta serka i ta mak mee algu asina. Mi ta kere prome kos ta komprondé kiko ta e abuso. Pasobra si e ta normalisá òf si bo ta sinti ku mi meresé, bo no ta bai postulá bo mes di tal forma pa buska ayudo. Pasobra bo ta wak e manera algu normal òf bo ta wak e manera algu ku, ya, bo meresé tòg. E kos mas simpel bo por hasi ta papia. Entonces papia ku un hende serka di bo, te hasta pa puntra, Ey, tal tal a pasa poko di den mi relashon. Bo ta kere esei ta normal? Buska un otro punto di vista riba kiko abo ta pasando aden. Hopi biaha bo ta sera bo mes den un bubbel i esei tambe ta hopi biaha e kaso di violensia domestiko. E ta keda un bubbel, e ta keda na kas, e ta keda será, e ta keda tabú, no hende ta papia over di dje. Pero si bo no sali afó, anto hasi e pregunta si esaki ta normal, bo no ta haña punto di bista di otro hendenan ku por bisa bo diferente tampoko. Ora bo konsientisá bo mes ku esaki no ta bon, esaki no ta normal, e konsientisashon tambe mester bin na kiko bo ta mustrando, den e kaso aki si bo tin yunan, kiko bo ta mustrando bo yunan. Anto kiko ta e informashon, e komportashon bo ke pa nan sigui desaroyá kuné. Pasobra tin biaha ora bo ta den un relatie anto tin violensia, bo ta kere ta entre abo ku e persona i bo no ta realisá kuantu e yunan ta pick up òf kiko nan ta neem mee. Kisas den bo kabes ta ta djis un diskushon kòrtiku, pero e mucha ta bai skol konta kiko a pasa entre mami ku papi, òf e mucha ta bai ku tanta, un omo, konta kiko a pasa entre mami ku papi. Des e konsientisashon di kiko ta normal, kiko no ta normal, kompartí esaki pa bo haña otro hende ku un otro punto di bista i e informashon a kon pa haña ayuda mester ta mas aksesibel. Mi ta kere hopi hende sa Na e momento ku e situashon ya kaba ta prekario of e ta hopi erg, kon pa yega na un shelter, kon pa yega na ayudo, ki ora pa schakel en polis. Pero na e prome signs, e señalnan ku algo no ta bayendo bon, ya kaba mester tin mas konsientisashon den pueblo, entre tur hende, ku bo por haña mas informashon riba kiko ta normal i kiko no. Esei ta algo ku mi kisa no tin aktualmente, Bo sa, of si, of por ta ami a fay'é? Mi no, mi, mi no ta durf di bisa ku no tine. Lokual si mi ta nota, por ehèmpel, mi ta tuma un ehèmpel Hulanda, si tin un problema den un komunidat, e no ta, nan ta yega bisa, oke, esaki ta tur kos ku nos ta bai pone riba e nivel haltu aki. Semper nan ta bisa, oke, ban pone un poster einan, ban pone un propaganda ku bo ta puntra otro, hey, kon ta ku bo? Nan ta kuminsá un tiki laagdrempelig pa bou e op te na e momento ku bo mester pone ayudo ku ta hopi mas severo. Dus mi no sa riba e e nivel ei, gewoon entre nos, entre otro, si ta wordo stimula pa haci e pregunta, tu cos ta oke cu bo? Of, hey, mi pareha haci esaki tal tal, of e no ta laga mi cobra mi mesun salario. Bo ta kere esei ta normal? Dus si bo no ta kibra e tabu dor di habri conversacion, bo no ta bai bo no ta bai ataca e problema for di un momento trempan. Semper bo ta bai ataca e problema ora el a bira erg caba. Entonces si bo no por habri e conversacion entre amiga, entre ruman, entre famia, esaki a pasa mi tal tal, bo ta keda normal? E amiga ta bira wak bo, no, e no ta normal, ami no ta pasa den esey. Bo sa, des e habri e conversacion pa, ya, pa wak, pa, pa, pa compara kico ta normal y kico no ta normal. Di bo experiencia na Respaldo, Misha, bo ta wak kico kico tabata e puntonan cu a yuda e hobennan aki? i ku bo a wak nan bai dilanti? Kiko a ègt hasi e diferensia pa nan? Ami ta traha, dus mi ta kasi kla ku e opleiding systeemtherapeut. Dus ami ta invitá mama, tata, ruman, yu. Ah, ful e famia huntu. Ful e famia ta bini na e kamer, behandelkamer. Tabata tin algun biaha mi tabata tin famianan ku nos papiando di violensia ekstremo, no? Dus ku e tata ta bati e mama dilanti e muchanan. Anto e muchanan, nos ta sinta den e kamer, anto nos ta bai papia over di kiko a pasa. I mayoria di biaha si bo ta sinta den un kamer, Anto bo ta ser veilig, terapeutisch bo ta ser veilig, bo ta ser di tal manera ku nos tur por papia e kiko a pasa, anto e tata no ta bai reakshoná pasobra nos ta hasi afspraken. Bo ta ripará ku hopi ta sali afó na e momento ei. Ami ta ripará esaki hóbennan ku ta pasando den esaki, esaki ta e e momentonan ku ta yuda nan, ku nan no ta sinti miedu di bisa un mayor loke bo a hasi no ta oke, loke bo a hasi lo a kousa mi daño. M'a yega i haña tatanan tambe den kamber kuminsá yora. Pasobra yora nan ta realisá e efekto di nan komportashon riba nan famia. Dus, habri e kombersashon no solamente pafó, pero komo famia sinta na mesa, si e ta logra, si e no ta logra ku ayudo profeshonal, nos ta pasando den algu fastioso. Mi no sa kon e ta afektando tur hende. Bo sa, si bo por habri e kombersashon ya kaba bo ta yega leu. Pa mi, ami ta ripará, dus e terapia den sistema, dus ku henter e sistem, E ta yega na mas, e ta resolve mas e sintomanan sa ke hoben ku si bo ta een op een ke hoben so. Pasobra na final di dia, un ora den siman no ta bai kompara ku bintitres ora resto di dia ku e ta pasa na kas. Dus bo tin ku atende ku e konteksto di unda e hoben ta lanta den dje. E ora bo ta bezig ta yudando henter un famia. Nathalie mi ta kansa. No, pero si, dus bo sa e ta, bo tin ku kibra e komportashon ku bo ta wak di generashon pa generashon. Bo tin ku habri e kombersashon. Tur hende ta sinta na un kas, ta wak tata ta dal mama òf e mama ta dal yu òf yu, pero nan ta warda e situashon kalma anto bida ta sigui. Niun hende ta papia derover, niun hende ta ekspresá nan mes derover, e ta keda un tabú, bida ta sigui. Te ora e mucha ta krese bira grandi, haña un trabou, e ta konfrontá su mes su strès i no sa kon pa anda kuné. Òf passive aggressiveness, e no sa kon pa anda kuné. Pasobra hopi kos di su niñez ta bin dilanti. Entonces, e ta kuminsá na habri kombersashon. Esei ta hopi bon, Misha. Danki pa kompartí esei. Señora Lily, splika nos di e estudio. Kiko tabata algun rekomendashon ku a sali afó? Mi ta preferá di kuminsá pa bisa kiko ami a eksperensiá den e Sigur 20 añanan aki, kua kambionan a bini òf kua esfuersonan a ser hasí pa kombatí violensia doméstiko. Nos tin fundashonnan ku a lanta unda ku nan ta risibí hende, parehanan meestal, pa nan purba kombersá, lokual Misha a bisa, ban trata esaki ta kua ta boso problema. Lokual el a kaba di bisa tambe ta, bo no por trata un persona so, anto bo ta kere ku bo ta solushonando e problema den su kas. E ta lokual nos ta yama holistisch, huntu, asta huntu ku e yunan, ya, esei ta unu. Departamento di Asunto Sosial ku nos tini, nos tin varios hende ta traha riba esei. Nos tin reclassering ku ta traha riba esei. E proménan ku ta wòrdu yamá den e kaso akí ta e polis. Tambe den e sistema kon polis polisi polisnan ta ataká òf ta aserká e problema òf nan ta haña nan den yamá den e problema a bin sierto kambionan. Promé si nan ta wòrdu yamá ya i nan ta hañ'é mayoria di bes ta hende hòmber ta esun ku ta kousa e problema òf òf ta kuminsá dal ok nan ta purba di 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 kalm'é. Awor aki nos a kopia for di Hulanda lokual nan ta yama un aanwijzing anto esei PG a duna e polisnan e poder el a nan a yega nan ta hañ'é ku un kaso asina nan ta hiba e hòmber warda anto mi no ta bisa esaki soma a bin tambe aserka ku e meneer ei mester bai sigui un kurso ku nos ta yama anger management pa dominá su mes. Mesun mesun sistema nan a usa pa hendenan ku ta bebe burachi i ta kousa problema. Dus e ora ei no solamente rijbewijs ta wòrdu kitá pero nan ta haña e chèns. òf nan mester, no haña chèns, nan mester bai sigui un kurso pa kita e urgensia ei di bebe alkohòl, e ta un vluchtmiddel i e ta pasá riba problema. Nos tin meldpunten, anto eseinan mi ke menshoná nan pasobra nan ta hopi, nan tabata rekomendashonnan i algun di nan a ser kumplí. Tin pa mucha, Fundashon Respetami ku Tur hende den enseñansa sa di esei pasobra a bin hopi komunikashon ku meneer i jefrounan di skol pa mira kon un mucha ta sinta i ta aktua den klas. Dus nos a menshoná esei, Micha tambe, oke, un mucha demasiado ketu, etsetera. Mi no ta bai riba dje. Nos no tabata tin meldpunt pa hende grandi ku ta wòrdu abusá. Awor aki nos tin un meldpunt i Sociale Zaken a tuma e tarea ei riba nan mes. Kiko nan ke men ku meldpunt? Kualke hende, bisiña, otro famia ku ta ripará ku un un persona ta wòrdu maltratá, ta su so na kas, ta hende grandi, nan por duna di konosé einan. Awor, fuera di tur e komunikashon ku a ser duná na tur e skolnan, ya, anto bo a wak asta nan tin un manera nos ta héroe, nos ta nos mes un héroe, ta pa yuda nan Buska un ayuda. Anto mi ta bin na e rekomendashon. Bo a menshoná esaki pasobra mi mester atmití ku e último binti añanan sierto kosnan a wòrdu hasí. Oke. Mi ta bai menshoná Oustralia. Na Oustralia un grupo di hende bou di un profesor, edukador ku yama Michael Flood a kuminsá, anto pa mi e ta hopi bon. E nan ta yam'é Engaging Men pa kombatí violensia doméstiko. Pakiko? Pasobra i esei ta biba den nos pueblo, nos tin e rolverdeling. Ya, hende hòmber Esaki ta nan tarea, hende muher, esaki ta nan tarea. Hende homber no ta bari kas, no ta laba tayó, etcetera, no. Dus tur e trabou ta kai riba e hende muher i hopi biaha e hende muher tambe ta traha afó, ta bin kansá, dus anto ora e yega kas E mester baña e muchanan, duna kumida etc. E ta un bron, un kuminsamentu di desakuerdo. Michael Flood ta bisa, Duna bo yunan tareanan den kas, ya, esei ta anto bo ta meskla nan, anto bo ta kibra e manera di pensa di e ròl ei. Tal kos ta pa hende hòmber, anto E machismo, abo no ta bari, bo ta laba tayó, pero bo ta ei pa komandá i pa nan sirbi bo, no? Dus e idea di feminista di na hulandes gelijke rechten, rechten, no? Dus nos tin e mes un balor komo hende. Nos promé artíkulo di Konstitushon ta bisa esei, dus pakiko no nos no ta trese den práktika? Dan algun nan a kuminsá kunele òf a traha mas riba dje i e efektonan, e kambionan ta tumando lugá. Fuera di esei e ta bisa, bo no ta hasié solamente na kas, pero por ehèmpel tambe na skol. Anto Hapon tin esei na skol. Nan mes ta, e muchanan mes ta hasi e Nan mes ta hasi limpi klas lokal limpi. Juist. Anto e efekto ta birando hopi bon. Bo tin hopi Mi mester bisa Merka ku tur su violensia, esei tin otro detayesnan, por ehèmpel nan ta focus riba deporte, sport. Anto esei mi ta mirando ultimo tempu. Ku si e ku tin hopi deporte i bo ta bo ta perkurá pa tur hende esun ku tin e ya e moda di paga algu un uniform of whatsoever ok tambe tin supsidio pa esei i bo ta wak ku e muchanan ta ku ta skor e ta elevá lokual nos ta yama e self esteem. Ja, nan balor Esei propio. esei ta hopi importante den henter e problematica aki ku hende muhernan empowerment. Dus bo por siña, bo por studia, bo por traha, bo por tin bo propio entrada, bo tin derecho riba djele. Anto esei ta kosnan ku nos mester stimulá mas i mas. M'a purba di hasié mas kortiku posibel, pero e kaminda ei nos mester bai. I nos na Aruba, nos ta un pueblo chikitu, nos ta gusta kritiká otro. Oh, wak Natalie, e ke sa ku e ta masha bunita. Wak Misha, e ke sa ku e ta hopi studiá. Ken a skirbi esei? Señora Lily Marval su kabes no ta muchu bon. Ja. E kritika. Ehempelnan, nos ta gusta hasi esei, pero nos mester siña di admirá, di elogiá lokal lokual kada un di nos ta hasi, nos talentonan. Claro. Esei nos mester bai siña, no, trata di biba i di trata otro, nos mes, trata nos mes i otronan bon. Masha danki. Sí, esei ta bastante completo di Mi ta spera. e trayectoria di e experiencia di loke a mak mei binti aña i e estudio i loke nos por wak rond di mundo. Misha, masha danki pa a join nos den e programa. Mi ta sinti ku nos a just touch ku ban bisa tur tur e otro partinan di loke boso kon boso ta yuda e klientenan i tur loke ta biba den e komunidat. Señora Lily mesun kos, mi ta sinti ku esaki tabata por ta un promé estudio di hopi otro estudionan ku eigenlijk falta ainda pa identifiká e e situashonnan òf e problemanan ku e komunidat di Aruba tin. Televidente, nos a prometé bo un di dos programa i nos a kumpli kuné. Nos a elaborá un tiki mas riba e estudio, nos a trese un sikólogo ku ta splika ku ora bo tin un problema entre pareha e no ta afektá e pareha so, e ta afektá e muchanan tambe i kon E muchanan aki ta karga ku e problema aki te den ora nan mes ta adulto tambe. Den e ultimo parti nos a papia over di kombersá, papia, kombersá ku bo amiga òf bo ruman. Dun'é un ehèmpel di loke bo ta bibando aden, un hende ku bo ta konfia, klaro, ta hopi importante pa wak si Por ta loke bo ta bibando den no ta normal. Por ta bo bo realidad ta un tiki distorciona manera nos por bisa. Televidente tabata ya mi por bisa un placer pa haci e programa aki pero por ta placer no ta e palabra adecua pero mi ta sinti cu e tabata importante pa haci e programa aki pa trece e tipo di problemanan aki dilanti. Nos ta na aña 2023, kasi 2024, nos no por sigui tapa situashonnan asina aki mas. Si bo tin un problema, akudí, buska ayudo. Si bo ta wak ku algu ta kuminsá sinti ku e no ta bon, buska e ayudo pa evitá ku despues e abuso bira mas grandi. Televidente, un felis anochi. Te un próksimo okashon.